Witajcie moje roztomili. Dawno niczego nie nagrywał, bo tak richtig to nie miał za dużo czasu. Cały wiecie, pijąc. No jak człowiek ma mało pieniędzy, to i mało czasu. Co prawda ja tych pieniędzy to dzięki temu, że ja napędzę i mam stały dochód, że mogę jakaś coś przydubać, to tak richtig za mało nie mam, no ale potrzeba by było więcej, nie? Tym bardziej jak chce się zrobić jakoś impreza i z kamratami się czegoś przy stole posprawiać, coś zjeść, coś wypić, no to trzeba też patrzeć czegoś innego, a nie nagrywać filmiki. No ale dzisiaj nagrywam filmik tak richtig z dwóch fali. Pierwsze, że trafiłem na stary Zeitung, bo wiecie, jak Darek się przeniósł na łono Abrahama, to ja się wziąłem za cel, co by się udało zdigitalizować wszystkie śląskie Zeitungi. No i szukam, co prawda mi tam jeszcze chyba dwa brakują. Reszta się jakoś chyba uda zrobić zusammen ze Biblioteką Śląską i paroma innymi ludźmi, którzy chcą pamięć o Darku, żeby przetrwała. No to, że zaczął szukać i powiem wam, że trafił na taki Zeitung z marca 2012. Darek pisze spis powszechny albo spisowe cygaństwo. No ja nie wiem, czy spisowe cygaństwo, czy spis powszechny. Tak richtig i żaden spis nie jest w stanie stwierdzić. Wiele jest takich, co gadają po śląsku i wiele jest takich, co się czują Ślązokami. Czy się czują Ślązokami Niemcami, Ślązokami Polakami, albo tak jak ja, ino Ślązokami. Bo to jest fest complication. To nie tak einfach wziąć, iść popytać i to zrobić. Tu opisuję o tym ostatnim spisie, w tym artykule, jak się go tam znajdziecie, poczytacie, ja go tam w internet spróbuję udostępnić. To istniało takie ryzyko, że tam wpisy internetowe jako mało wiarygodne. Teraz wszystkie praktycznie wpisy były przez internet albo przez telefon. To też nie wiemy, jak to tam richtig wypadnie. Mam nadzieję, że wypadnie nie gorzej jak 10 lat temu. Ale trzeba pamiętać, że te dane ze spisu nie są tak w 100% prawdziwe. Może i czasami są zbliżone, a czasami nie. A teraz druga sprawa. W Polsce się dzieją teraz ciężkie fale. Polityki od Tuska i Kaczyńskiego robią wszystko, co by wykosić wszystko, co normalne, a tylko inne się pokazywali Unii. Że Tusk jest za konstytucją, a teraz jest przeciwko konstytucji, a ten jest przeciwko konstytucji, a ten był za konstytucją. Oni sami już nie wiedzą, kto i za czym jest. Ja bym chciał, żeby było jedno srogie cesarstwo, bo tak to by szło nazwać, rzymskie, ale co by nie miało takich głupich gesetów, jak się tworzy we Unii Europejskiej. Chciałbym, żeby wróciły czasy, że wasal mojego wasala nie jest moim wasalem, ale to się nie wróci, bo są zbyt globalni, zbyt inny jest czas. Ci, co ryczą, suwerenność, suwerenność się liczy, pieniądze, nie zawsze mają recht. A ci, co gadają, jak musimy się poddawać wszystkim gazecom, co w Unii wymyślą, też nie mają recht. Recht trzeba szukać. Recht to jest rzecz,
kiedy nie jest rozdano i nie jest powiedziane, że komisarze unijni mają zowdyrecht. Nie jest powiedziane, że antyunijni polityki mają zawsze recht. A co najgorsza, to ten recht jest jakoś tam podzielony, ale co najgorsze, to te politykery z jednej i z drugiej strony wywołują has, nienawiść. Coraz to u nas większą. Jakieś pora miesięcy temu już jak nagrał taki filmik, trzeba skończyć ze... Czekajcie, bo się tego obrazek mi się stracił. Trzeba skończyć z nienawiścią. Bo w to sieje nienawiść, ten zbierał krew. A do tego może dojść. To już nie są przelewki. Jak tyle ludzi wyłazi na drogę, choć nie wiedzą po co wyłażą na ta droga. Wyłażą no bez to, że w telewizjach powiedzieli. Że z drugiej strony też wyłażą na drogę, choć też nie wiedzą po co. Bo im w telewizjach inaczej powiedzieli. Ludzie, wyłączcie te telewizory. Włączcie myślenie. Obejrzyjcie się, jak się są robieni w bambuko. Pamiętajcie się, że te haje są po to, żeby przykryć to, co najważniejsze. A najważniejsze są pieniądze. Pieniądze wasze, które wy wypracowujecie, które wam odbierają. Nie? Które wam odbierają. Które wam rozkradają, przehuśtają na byle co. Także pamiętajcie się. Myślcie. Myślcie i słuchajcie jednych i drugich i wyciągajcie swoje wnioski. A nie lotejcie tam, bo wam ktoś powiedział: już tam Tusk leci, to ja za Tuskiem lecę, bo Tusk jest mądry. Pinco nie jest mądry. Aby był mądry, to by go wybrali, dwie kadencje dali na trzecią. Nie. To jest podpuszczanie jednych przeciwko drugim. I żeby normalni ludzie, normalnie myślący, broń Boże, nie przyszli do władzy. Bo by im się mogło coś spieprzyć. Nie? Bo tak się ludzi podpuszczą, żeby szło jak najwięcej nachapić, a ludzie robili za miska ryżu i nie chcieli pieniędzy. No cóż, z pomboczkiem, doił zaś.